Damwi thu-e Liangmai khangtu haibo lui hai ali i Liangmai khang, Liangmai nao thiukhai tanglu wang tadi alungchun ga kamningbo lui se haigapbo-e chiu i thiukhai nibo-e. Liangmai khangra manuan-e, chaliang makge sia, lung manuan-e, mai hinnang tu phuisai palungchun di masan-e sia, masan-e chiudi poina palung tibijiu-e. Damwi thu-e Liangmai khangtu, ngaowi diang-e alengra, pawan machang bam chamni, pawan machang majang aruang jiu lungbamni. Ariang lad ganiu sentence khat din pakhailo. Ariang lad khai rabo no. Khai tiaplu din pak rabo no. Ariang lad sai. Te chi pian no. Naikhat ting miguin suan ga iniu sisi. Sisi luira i masen thu-e. Liangmai piu wa kasi kangao maidi npao bam rabo-e, dekamjiu, keng bam rabo-e sia. Dekamjiu, Liangmai piu nao thiu makjiu, maiki mai piu nao thiu ma, chiu-e da. Yo, yo. Lungsha chamdin khaidiak lujiu. Delam bam milo lungsha nangra. Haira free time aleng sia. Chara wang niudi, chamai niudi aleng free thiu khalan bamme. Di, wa hinna se pawan ra bamme chiudi, tuhoi i apum tanbo wan-ga, ana di khangsum bamme di ana lengjeng gasu chara gu thoidam, chara gu nkha lura lengjeng gasu i kangambo katang ra, chara ngam i tiatlan ne chiujiu maning bamme. Kadiram tu i phuikhaijiu, chunwi rabo bam ha. Aliu gu madam, chiujiu stage ga, live ga wanglanjiu bamme. Khatdi tu, tuhoira, mathiu gu seba chiujiu kamhao lan mirabo-e, chiu lung, chiu ladkeng haise, dinni din pakhai ni-e. Khatdi tu madam niudi, sibo ladkeng haise, phunglujiu, chalui keng kam pasanlanbo di thiukhailo, chiujiu, Chingki TV niu request kambo-e. Matik chadrabi, aigi punsise, Ishwar na kari marang leiduna hinghalibano. Tappiu haibiu, uchagi natik nagu. Alam kukhaibo aram adiga, Tingwang na gu thoidam khailo. सुन रहा है ना तू, रो रही हूँ मैं। सुन रहा है ना तू, क्यों रो रही हूँ मैं। Mathiutu kuibo chuan, thainadi Chingki TV niu chiujiu mathiu leng kuibo guest artist khat phungjiu wanglanjiu bamme. Sisira saolo chiusai aliu pon katheng aliutu, aliu Liangmai jat leng seba thiujiu wang kamibo pazan thiujiu din maga aliu gu madam Nampiliu Abonmai patu haibo Chingki TV ga welcome thiukhai. Madam tu raithuboga self introduction cha, madam delam paniu wangbolo, dechiubolo, haokhang kamibo nagu biodata chara ma, self introduction phiang details ga pikhailo. Azan sai Yumlembam Nampi Abonmai. I Ariang lamsu-e. Chiujiu tuhoi asi namai chamai khangsum apui aliu bamme. I chami thiu sa, Sekmai ga chami thiukhaibo-e, maki manao thiubo-e. Chiu tuhoi akipiu ha mane. Chiudi anamai khangsum, maipiumai khangsum bamme. Namai tuhoi namaidungse haiga chiu bam ma? Nathubo piu ra tuhoi akang ga bamme. Chiudi khangne katingbo nai gang piu sira, Shillong ga chiu bamme. Oh, piumai maliang-e chiubo ja? Piumai maliang-e. Acha, acha. Pating kathengkha, pawan kathengkha, iniu alungchun niu masen wangbo, maning wangbo, makum wangbo se. Chara khuga iniu kheng-e, Chara Wangyo. Iniu wakhatjiu mai katammai jat ga chami thiukhai mi bam tadi, naikhat ra naikhat makjiu, aliu jat ga, aliu jat ga chalad keng khat bam tadi, chalui keng khat bam tadi, thiurabo gu ringting pawan si pikhailo chiujiu i kheng thiu-e. Kheng thiu-e sikumjiu thainai through Tingwang niu Senki TV tu akyga wangjiu aky sa bam tadi, i suan bam tadi, akyga langwang khaijiu chiujiu kachu khaibo chamdi, tanui chamdi, maksai Chara Wang ladlui bam tadi, iniu alungchun ga kamaningbo ladkeng makumse dinpadbo, lenkhaibo, haikumbo pating pawan ringting kuibo phangse i thonkiu chang thonkiu-e Senki TV. Tingkum tingkum gu, chahiu chahiu gu, naikhat naikhat gu, nangniu kam kabambo Senki TV ga jupao thiujiu, jukhaijiu kabambo, maksai papum, pagu pating pawan raipadjiu kamkhaijiu kabambo hai disu san khaibo, disu san khangbo, maksai Tingwang kendi kadihpiri gu lunlung gadi lunglenbo, haikumbo gu lunlung hai thiusanlo chiu Senki TV tu i thonkiu cham dinkhaibo-e. Madam haise arik educational qualification lamjiu di katang katikhai dialo? Okay, niu katimai di agu graduation ra loikhai-e. Oh, dekambo stream galo? Arts. Arts ga sa. Oh. Madam niu kiukhang kamibo school ja, nangniu high school ting dilo, higher secondary ga bilo, college ga bilo, dekam kambo school, college ga kiukhailo, sidi dintao khailo. High school ra Olivia gasu, class 10 ra tiu Olivia tang, Olivia gasu kamkhaibo-e. Ya, 11, 12 graduate ra Damdai. Damdai College gasu lui. Damdai hai Motbung gasu sa. Tan katadbo singer thiubo si nangdi raithuboga, saogu inspiration ganiu haomibo lo, chalui gu line ga gutbo haise. Inspiration chiubo hai ira chamai lam phuisa chamai niura inspire thiukhai mai tura Chara Wang niu. Tingwang niu tu inspire thiukhai jeng gasu. Chiujiu iniu maning makbo gen lam chiu ramne. Sila ti i chalui thiu tang lubo-e. Chiusai agu chalui gu agu beside lam kamkhai bibo siniura John, si hai John chiu tuhoira pa evangelist thiujiu bamme, Liangmai ruangga sa. Chiu paniu chalui bam ta, lyrics bam tadi, tune bam tadi, gu chiujiu paniu atu side beside thiukhaibo-e. Poi, aliu gu brother chiura ma, aliu uncle chiura ma, cha John chiubo si para tuhoi diga bam milo? Ariang ga bamme, Ariang ga bamme chiubo sa. Okay. Thank you, hai chiusai madam gu official record raithubo thiujiu studio ga gujiu chalui record thiu raithubo si dekam maluilo, khatdi thainai haibo video talk with, aliu madam tu video talk show kamne chiubo tingga agunjiu kabambo mathiu leng tadi entertain thiujiu sibo lui si mathiu maga thiudi thiukhailo, khatdi dekam maluilo chiu sibo lui di dinkhailo. Ya. Iniu chalui thiu raithubora class 8 kiu tingniu i chalui thiu raithubo-e. Yo siga love song sia. Love song. Season flower. Season rapen, pawan rapen chiubo cassette zan ne sise. Yo, Sibo cassette si chalui dejiu wak pakhai diabo lo? Album thiujiu. Chalui iniu thiubora chalui sum madai kumbo thiu wan rabo-e. Si cassette ga sise. Okay. Raithubo lui se mathiu leng, viewers leng mathiu leng sa. Okay. Entertain thiubo thiujiu. Thiukhai rai na, thiukhai rai. Lungsa chamdin khaidiak lujiu, delam bam milo lungsa nangra. Nang lunra alungchun ga bamme. Nang de diga bamlo. Akan phung i lungsi saira. Nang bamga i leng lengtang lu. Haibo lui se madam niu record thiu rai tu-e chiubo, chiu maksai madam niu haibo lui thiu-e chiubo haise thainai first time. Hai aliu video ga nam kabammai, phui kabam lungdi paliu suang ha di habo ra, i aleng thiujiu di rai thubo thiujiu sa. Haibo lui madam niu thiu-e chiu tingga asuang ha-e, kam wi-e. Chakhuan di khatdi kali makha-e. Khoi katang di tu, chiujiu karai ga kumjiu chakhuan wichang wi bam kha-e, madam gu. Pasali boga gospel singer khat thiujiu sa, madam gu paken ga panai tuhoi gu singer ramai si ramai ni sa, sibo gu difference sisi dinkhailo khatdi singer khat thiusai degu quality bam ralo sa. Kalu naliuniu madam paliu gu ken ga panai tuhoi gu ken gu singer haise katam o difference keng bamme chiubo. Sibo difference di dinkhailo khatdi singer khat thiusai degu quality haise bam siak ralo sisi di dinkhailo. Kakalibo se wajiu bam soi makge, chiudi tuhoira aliu ken gara raithu di raithu bida, dechiulo, aliu gu jati gasu di maksai aigu tribe, community ga grapher kawibo se pad makge. Chiudi tuhoira, tuhoi ken gura grapher se kawibo chamai kengna pad mine. Chiudi tuhoi aliu ken gara aliu ronna di effort thiu ngam lakbo. Chiudi aigu community ga di maksai aidi kasuanbo jeng gasu chaluibo se maitu, mai nai kada rase kada ngam lakbo keng bamme. Chiudi tuhoira aigu community di maigu makimai bam tadi hai tuhoi aigu state majority ra makimai niu majority bam sai si sa. Makimai gu kumjiu di aigu state ga kadin tu ronna din ramba sai. Aliu Liangmai tuhoi tuhoibo kam wibo se, ngao wibo se. Tuhoi di chiu simai masamjiu kam khang mine. Da kenra photo, video lengbo se, dechiujiu leng ralo chiubo tangna di simakbo-e. Difference bambo chiubora grapher gadi difference bam mine, padlanjiu composer, lyrics gadi difference bamme. Chiudi lyrics ga poina difference bambo sira delo sai, spiritual lyrics ra da kenniu spiritual lyrics thiu-e. Chiudi thaiken gu chalad kengra poina lightly, sia, masen mibo. Sisi ronna ra poina da gu niu lyrics ra wi sia. Chiudi tuhoi media la phanra tuhoi niu improvement bamme sia. Kiu khangbo, ngaowi khangbo sia. Sisi bamme. Haibo ngao marit bara karai gu chalui ramme siniu marit le chiubo sia. Chang bamme chiubo. Palad keng sira maritbo. Chiu thiubo tadi tu, tuhoira media leng maniang maning di thiubo tingga, ai hiupuina lungga maitu, mai khangkhat tu inspire thiu kangambo gu ra ha, poina wat pi chiu ra mine. Ngao pata mibo sia. Ngao pata mibo. Chiubora, wila post kamra maning jeng gasu sia. Video la, media la maliang maning jeng gasu halam, hiupuina lamga sira poina maitu inspire thiu khai tingga, chun ga maitu inspire thiu kangambo chiusira poina wat bi di ana maning ga lukhai-e ira. Sia, di mao bam di sui-e. Sai madam gu idea sia. Chiuni di kuak khailo. Ya, a maning ga tu dinkhaijiu-e sia. Sa madam gu tuhoi, madam gu idea sia share thiu khailo. Singer khat thiubo chiubo se degu quality bam ralo sia. Chiura singer haise chalui pa thiu si-e, parao-e, chiu gap chiu thiu sui mi ma. Chiu maksai dekambo quality haise singer khat thiubo khuga bamra talo. Singer khat thiu khuga bamrabo quality hai gospel bam tadi, love song bam tadi, love song bam bi tadi. Chalui thiubo si paramba saise spirit jaorabo-e. I chiu maning-e. Hiupuina chiu ra mine sia. Gospel lui dinsai. Chalui gu spirit hasai maitu inspire thiu ngam lakge. Siniu chalui gu spirit bamrabo-e chiu hai ira dinkhai ni-e. Kakengga agu chalui se aring, alungchun ga kam maning lyrics ra iniu kakeng sai sia. Siniu alungchun ga inspire thiukhai mibo lyrics ladkeng se, iniu thiupadbo-e. Thiupad tingga, atu inspire thiukhai railo niu, iniu thiupad tingga maitu inspire thiulanbo-e. Chalui si sia. Chiu ira agu lukhai ra chiujiu i thiudi thiubo-e sia. Madam niu chalui record thiu khang hao gap chiubo tingga official thiujiu maksai chamai ra maniu sikhaibo sira mine sia. Madam gu chalui ga nangniu performance, stage performance kumbo tadbo, chiu maksai program tamtambo keng tadwangboga haibo lui si request kam keng diang-e chiubo. Chiu maksai chamai ra maniu masen khaibo lui khat ra ban rabo-e, sibo lui si dekam luilo, khatdi sibo lui si mathiutu kingtao takam mibo chiubo madam gu chalui ram hai sijiu, chiujiu thainai ra. Chalui kasung pakre na mine. Sibo lui sijiu mathiu ma aga thiukhai lanlo. Tinggen digu npui haisira, wakhadi kadiga ha-e. Rapiu Jesu Khrista ronna-e, aliuleng tasiak namdi rengmun sidi rankhai piu miriak poi ronna-e. Hallelujah, hallelujah. Thonbamne tinggen namdiga. Pakendibo niu kangimne tingthengjiu wikiu lan lakge. Wangmai hinaniu sunwijiu mathane. Tasunwibo lui sithiune. Tasunwibo leng silemne. Kamwijiu-e, maidung, goosebump ja, adiu rao rao-e kingkhai lan matingga. Jam haise aliu Liangmai jat gara, pazan di tadthubo, khatdi tu mathiuniu di sibo, singer khat le chiubo. Chiujiu singer khat thiubo haise, aliu Liangmai gu thiujiu gospel singer pazan katadbo thiu kalubo credit haise nang saotu pikhai nilo? Tuhoi, tuhoi ma. Maksai nang thiukhang kamibo credit haise nang sao khuga pikhai dia nilo, haibo credit haise. Okay. Haisi sa, chamai khangnia bamme. Agu composer kakeng kha si hai John Chaklo, iniu din kamibo sisa. Paniu spiritual lamladi, chalui lamladi, paniu atu jukhai-e, paniu kating thiujiu sa. Paniu abuga studio sia. Agape Studio. Aizati ra, aizati tamine. Achang Koireng chiujiu. Paniu sisi atu chiuralo. Chakhuan bam tadi, agu kasuanbo di, agu kawibo di, agu kasabo di, paniu bear kamsam haichiu atu chalui lamga makut su khangbo chiu ramne. Tuhoi madam gu chalui hinase tuhoi Agape Studio ganiu maliangbo chiubo cha, kengmen ra. Yo, yo, yo. Chiusai pasaliboga, madam gu chalui hina haise spiritual thiubo, khatdi lyrics haise powerful thiu-e chiubo cha. Chalui ramai haise para thiujiu saoniu lyrics haise raobo lo. Khatdi kakengmen saoniu raobo lo. Behind the screen ga. Si hai John, paniu kakeng rao-e. Chiu siga lyrics karaoboga iniu sun makbo kakeng khatdi iniu khaiwut lan ni sa. Salad keng si i kam kali khalai madi bamme. Ai, tuhoira khen ga bamniubo namgu mang di sa. Paniu chalui ne tuhoi. Kadiram chiubo lui niu kam kanam thu khailu i simi thiu mibo-e. Sibo lui ga mai hindang niu masem se, kadiram tu i phui khaijiu. Ya, alungchun niu awangpiu lun ngao-e, chiubo lui se. Sisi paniu lyrics masabo-e. Twin pan khaibo-e, chiudi lyrics ra kakeng kha iniu siga masa-e sa. Sisi haichiu panai ronna ye, agu lyrics masa khaibo sa, chalui di twin pan khaibo. Chiudi siga i wakhat dinkhai ni-e, thainai i maipui lu sainiu, alungchun chiubo lui, ai, thoidam ni a thiukhaibo lui se. Sisira Paoken Jinang, ja. Paoken. Paniu twin ra pan khaibo lyrics ra iniu masabo-e. Sibo lui si sa. Paoken Jinang chiu si saoram mai ralo. Paoken Jinang, Luangdi Pamram. Ho, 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 ho. Aliu gu thoi, Liangmai gu singer sa. Yo, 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 Liangmai gu singer Paoken Jinang. Okay, okay. Ya. Sir Paoken di haibo video ga soi makjiu phuitao sune sijiu di malumme. Khatdi tu, aliu Senki TV niu di Sir Paoken tu chiujiu wan watheng makboga wangtao taruang lujiu kumbo pawan padam kuibo lutao raleng di malumjiu bamme. Khatdi kakheng damga di thiutao khai raleng maningtao khai ye. Chiujiu madam gu Next question wanglan maga, madam gu official thiujiu chalui dejiura record kamtang milo, khatdi tu chalui dejiura kampalan raleng bamlo, khatdi kamtang kalu kamakbo, chiudi keng ban ra wijiu. Haise detail dinkhailo. Chalui ra keng kam mine didi cassette ra audio ga kambo di, video ga kambo di sia. Iniu kathiubo se chalui samliu ra tangna kham mine. Samliu sa? Chiu, siga se, record khang kamibo ronna chiu thoi di mise sa? Yo, yo. Chiusai khanglan audio di, visual gu di sa. Khanglan rabo kumbo, ro pakhaibo plan kumbo bam ma di chiulo, upcoming. Yo, yo. Sisira i makilui niu kam di chiujiu ro pakhaibo-e. Namri tu di i na, demo ramai danai lo kam mibo-e didi pawan se i kaipai ngam lambo. Oh, acha, acha. Wi-e. Kha chalui haise thiuta khai mi mane, makimlui di yo, thiukhailo. Dekamlo chiusai makimlui tadi tu, thiuna phom gara, wasuan makge chamme sa, spiritual thiu kamme khatdi, kamme chiu tadi tu, Liangmai lui tadi, ira pijiu thiukhai lan ni-e, wakhai lan lu sa. Chiura pawan katheng, awa mi bam tadi tu, aliu gu madam. Chiujiu stage ga, live ga wanglanjiu bamme. Khatdi tu, tuhoira, mathiu gu seva chiujiu kamhao lan mirabo-e, chiu lung, chiu ladkeng haise, dinni din pakhai ni-e. Khatdi tu, madam niudi, sibo ladkeng haise, phunglujiu, chalui keng kampasan lanbo di thiukhailo, chiujiu, Chingki TV niu request kambo-e. Alibo question ga, madam niu chalui record kam wang kamiboga, nangniu masen thubo, chalui bamrabo chiubo. Chiura, haibo lui ra ina chun-e. Khatdi guitar kumbo wangmi chiu maksai chalui thiurabo wangsai, sibo lui si mun ga paraibo chiura ma. Lungchun ga parai ga, parai ga chiubo lui, bamrabo sibo lui si, dekam lui lo, khatdi tu, sibo lui thiudi thiukhai lanlo. Jesu niu Calvary ga sai maksai, atu rankhaira maidi hadi-e. Calvary luangga ana lulakhaide. Calvary jengniu atu rankhaide. Iniu asun thubo-e. Haibo lui si YouTube ga di phang ma? Phang-e. Sao khuga langkhang khai bamlo haibo lui se? Haise YouTube ga chiu langkhai bambo si sa. Hai Kadiram chiubo ga number 1 se hai hai ye sa. Chalui gu title si di chiulo, haibo lui se. Calvary sa. Okay. Sidi film i thaina, i ra haibo lui ra thaina kingtao rai tu-e. Question khat wa khalan ne. Aliu Liangmai gu context ga, akhang bamkha, aliu bamkha sai program ga thinpiu muibo chiura mine cha. Chiudi yo, mapui mapiu kiu misai, program wajiu thinkhai khe ta mibo. Haise program gu organizer, maksai program kataliu maidung gu kasuan bam ma, maksai singer gu kasuan bamlo haise. Haira, program committee maksai, program committee niu we chiudi ira dinra hai palamra dela sai akhuga pad mibo kum sa. Singer niu pawan si spare thiu pad ngam lakbo. Rai pad ngam lakbo. Sacrifice thiukhai ngam makbo. Sijeng gasu di ira lukhai-e. Program committee gu kasuanbo makge chiubo sa? Gu kasuanbo makge, din-e ira sa. Okay. Thainaira, aliu gu madam tu pagu chalui kathiu haise kingkhaine, chiu wangdi wang made, chiubo jeng gasu chiujiu chalui haise, aliu, iniu king kanibo, khatdi chamai ram maniu kingkhai kanibo lui ram haise chiujiu thiudi thiu machang khai raleng. Madam tu request si kamra mine, chariu tadi tu mara khai ra mine. Chiujiu kating maidungniu, puipiu maidungniu, khatdi, request si kawangbo, chiura mine cha, kheng kawangbo, Kadiram, chiubo lui se, kingkhai lan ni-e, chiubo, kating makhan haise dinwangbo sa, chiujiu mathiu leng, si thiukhai lan no. Kadiram. Ji sa. Kadiram tu phuikhaijiu, chunwi rabo bam ha. Nai machang, Kabuibo niu phui-e. Dedaosuniu apiu bamga I wang mathak ralo. Nkhon ngamlakjiu liangrijiu phui bamme. Alungchun niu awangpiu lun ngao-e, sibo ramsi tingkai di hun ririjiu bam. Ramnajiu chun sabo mikdui di luang nalakge. Tinggen mazadung nai ron tacham bamme. I maning-e phuikin makbo namdi mathabo ram. Nui rimrim jiu atu khon bamme. Amikniu ngao tang makboga majaniu jukhaine. Tinggen wilui majatu maluang thiune. Alungchun niu awangpiu lun ngao-e, sibo ramsi tingkai di hun ririjiu bam. Ramnajiu chun sabo mikdui di luang lalakge. Tinggen majadung nai ron tacham bamme. Apiu niu kubo nai sai ma thajiu lemtad mine. Wi makbo tinggen rapen thiura matharing abo niu aring tingthiujiu lung mine. Tinggen luilui mathiutu maluang thiune. Alungchun niu awangpiu lun ngao-e, sibo ramsi tingkai di hun ririjiu bam. Ramnajiu chun sabo mikdui di luang lalakge. Tinggen wilui. Amui jiu-e. King sanchan king hailan ne, machun di sai haibo lui king hailan da. Pawan hai tadbo tu sira si makge sa, wi wang mine. Ai achun thiu pad haoga, chiuboga haibo lui si, ai king tao mibo de, king di king chiu wabo de. Chiuluniu program kumbo wa tadboga tadi, madam gu live iniu ngao rai thubo haise, town church ga sa, Tamei gu town church ga. Siga wang chalui thiukhai, haibo lui mana tinggen ram chiubo lui si sa, sibo lui thiukhai. Siganiu madam tu ngao rai thubo. Tiki gara chiu video ga wa gara ngao bamde. Aliu Liangmai gospel singer haise, gospel artist haise, puimai di bamme, piumai di bamme. Chiudi aliu gu Liangmai gu thiujiu concept ga program hinaga gospel puimai tu preference pi diangbo chiura ma. Piumai tu di thinna thinpiu-e. Chiu tadi tu Christmas gu guest singer bilo, or like conference gu bilo, jubilee gu bilo, any function ga puimai gospel artist tu thinpiu diangbo chiura mane program ga thinpiu khai diangbo haise, madam gu opinion dekam gulo share thiu khailo haise. Chiubo difference keng ngao pale diu sa. Hiupuina lunlung gadi, kadihpiri lulung gadi. Chara tudi attractive thiukhaibo. Chamai tudi attractive thiukhaibo. Npuimai sise, aliu Liangmai lamga, Liangmai jati ga ronna se, iniu din kabamse. Sijeng ganiu, npuimai tu si thinpiu diangbo-e chiu ira lukhai ni-e. Npuimai niu chara tudi singkiu mibo. Paniu chalui kathiubo se, pachun di gut diang mibo. Paniu kam kabam, pang kabambo ngamse, angam siakge, athao siakge, chara tu thonbo se, chiubo si palungchun ga kabam, bam khailujiu chara tu kathon jeng gasu, thindi thinpiubo se, piu masuang hen diang, piu masuang henjiu thindiang mibo-e chiu ira lukhai-e. Alukhai gara sa. Okay. Puimai niu spiritual thiu diang-e, chiubo sa. Puimai niu spiritual thiu diang-e chiu dinbo ira. Agu tuhoi next question haise. Iniu taliu kuangbo ganiu mana. Tuhoi hai live pi kabam maga. Maniu wangbo question khat bamme chiubo sa. Sisi pakhaine, pazan niu Leo chiu-e sa. Leo chiu piniu dinbo se. Liangmai piu wa kasi kangaomai di npao bamrabo-e, dekamjiu, keng bamrabo-e sa. Dekamjiu, Liangmai piu nao thiu mai thiu, maiki mai piu nao thiu, chiu-e da. Paniu sa. Haise, keng tina din wang karen bo se, maniu lakge chiujiu i di. Wara wabo sidi, maniu wang makeng mibo sira mine. Sisi, madam niu di dinsa ma. Dinkhai de i maji dinkhai ne. I aliu tingga, ja hupuakbo se, tuhoira pa ha mi ja. Ja hupuakbo di wang tu counseling thiukhaibo-e. Nang de chiujiu makim piu nao thiune chiujiu lo, chiujiu se, tu wang counseling thiukhai-e. Chiujiu i Liang tu di pao-e, haibo lam din sa. Liang tu di pao-e, chiudi chara niu aleng tamthui khai makjiu ma simai se. Chiudi iniu masenbo se, Liangmai khang, haichiujiu Liangmai namga haichiujiu paoronjiu, tadronjiu, thiuronjiu bam tadi Liangmai piu khangmi tu ronna khai iniu alungchun ga phui bam nibo-e. Chiudi lungchang makbo chiu ramne. Lungchang makbo. Lungchang makbo chiusai, mai kasiamai niura maning maji khai bam di sui, maning tang khai bam di sui, maksai maning mao khai bam di sui-e. Lungchang makbo si de chiulo chiusai, aliu mai se. Iniu maning gap chiu bambo piu khangne se. Aliu mai panai niu kibo, aliu mai siniu lia tu phone kam wangbo. Direct counter kam mai chiubo. Direct. Nang ra chara tu kasipui-e, katam hai makdi, mai katam mai tu, nang wang lunglubo-e, nang ra. Chiudi ira paniu tu lukhai ma, lukhai laklo simakge. Chiudi sa, anai ra haichiubo ra, chiu theng theng relation khang mine. Sa, siniu nang atura lukhai ma lukhai laklo. Siniu nang ra chara tu kasipui mai katam mai di phiulubo-e. Chiusa atu dinwangbo chiu ramne. Puimai khangne se. Khangkhat ronna khamakbo khangne gu phui khangne sisa. Yo, sidi wadi i kem makge. Chiudi chara niu aleng aisan ga, nang ra haipiu nao thiulo, nang ra haipui nao, haipui kina thiulo, chiudi chara niu damkhai bibo jeng gasu, wang mibo-e, chiubo hai ira alungchun ganiu lutao khai-e sa. Chiujiu, phui kabam khuga chalad khat dinkhai lene. Chiujiu pawan katheng, madam haise dekamjiu chiu mijiulo. Chiujiu kem karen mase, thainai ra paramba, mathiu di si masan mine, chiujiu. Madam gu kasoibo makge, haise Liangmai khang niu, chiujiu lungchang mak ganiu chiura mine sa, siu ganiu padbo-e chiuse, lakhat khai ni-e. Chiujiu, chaliboga, madam gu chalui kasanbo kampalan rabo bamsara sa, nangniu sise verse khat ronna tade, sibo lui se nangniu official record thiu makhaga, thiukhai sui ma, verse khat kum ronna tadi do. I makilui ni kampad ra di. Sui, sui, hoi do ma. Matik chadrabi aigi punsise, Ishwarna kari marang leiduna hinghalibano. Tappiu haibiu, uchagi natik nagu. Tappiu haibiu, uchagi natik nagu. Harao harao. haise. Oh. Tingwi rabo-e, kampalan maga haibo lui niu pazan tadiang lan rabo-e, haibo lui hai. Mini lyrics si powerful thiu bamme. Kondi kon bam ra mine, palan rabo tu ja. Kali da. Chiujiu kalang wan ga, kandi kampara kam sulo. Chiujiu madam niu program tadbo tingga, singer khat thiujiu, program ga natu engage thiukhai mi, chiujiu pawan wangbo tingga, family problem kumbo padbo, chiu maksai khuga health problem kumbo, wangtang kalabo kumbo padbo tingga, nang sibo situation si dechiu jaiga handle thiulo? Aliu ting, Nang program tad kabam tingga ja. Ira aliu tingra, tuhoi aliu tingga su haojiu tuhoi tangna ira agu health problem hai ja, sara niu sungsa khaijiu, marabo chiubo si akang hai-e. Sijeng, chiujiu i program mainiu atu malumjiu kawang tingga program miss thiubo wadi hai i full sacrifice thiukhai-e. Sara wangniu pen makbo, samainiu pen mak, pen kamakbo sira, sisira sitang tane. Chiudi agu kangambora i program miss wadi thiu makge, atu malumjiu din wangkhai kami mai hina gu program ina i fulfill thiukhai-e di i maning-e, tuhoi tangsa. Madam niu haichiu, singer khat gu chiura parit chiujiu, chiujiu phungmuijiu phungkhaibo se. Aliu Liangmai jat lengdi khatdi tu singer khat gu quality haisidi chiujiu wakhaibo se wichang wi-e, encourage wichang thiu-e. Khatdi tu continue to sing ja, wakhatlo chiu side. Chamai hina niu madam gu chalui tu hui karen bam wan ga ja. Khatdi tu madam gu chalui haise gospel ga chiujiu thinpiujiu wabo palan bambo tingga kale thiulu saiga, chiu mi, wakhailu saiga. Saobing chiu mibo. Ja, chiura paliu khuga, thiu bangkha, wakhai bangkha tingga, chalui kasanbo di palan ra tu agun bangkha tingga, saobing chiu mibo. Haise degu niulo. Chiubo ja. Haise degu wangtang lu labo bam ganiulo family ga backup thiu mak ganiu ma. Chiu maksai nakhuga wangtang kalabo se dekam gu niulo chiuse. Dinkhai mathiu khuga dinkhailo. Family gadi wangtang kalabo keng bamme, chiudi iniu haibo ki mi wang tingga amalin habo chiuramne. Tuhoidi, ting housewife. Housewife thiura leng jeng gasu, apu kamibo jeng gasu di kakeng kha, thiuta mibo-e, mathak mibo-e. Di, sai, sijeng, apao nai chiubo bam jeng sa, pao nai tu phuibo wan ga si i, siga i program tadlu makge, mainiu kakeng khainiu ra din wang-e sa, si palanjiu, namai lungrabo pawan se, chiujiu pawan chut chut wang mi chiu sise, siganiu di i tadlu makge. Ya, mainiu ra wadi, atu kakhambo, aki kikhun niu ra kakhambo chiubora wadi hai-e. Chiudi, i maipui lung khat thiulu jengsu kikhun gadi chiujiu maipui lung gu pari si phung ralo chiujiu iniu atu ronna kamaning mibo jeng gasu sisi i tad ngam ta mibo-e. Chiudi tuhoira, nangniu kalu din kami kumja, tuhoira free time aleng ja. Chara wangniu di, chamai niu di aleng free thiukhai lan bamme. Di, wahina se pawan ra bamme chiudi, tuhoi i apum tanbo wan ga, ana di khangsum bamme di ana leng jeng gasu chara gu thoidam, chara gu nkha lura leng jeng gasu i kangambo katang ra, chara ngam i tienlan ne chiujiu, maning bamme, pasuisai aliu gu, committee i tuhoi, Liangmai ra wadaodi i Liangmai thiukhai lan ni bamme thiuwang lan silo lak mine sia. Chiudi makimai khuga di, Liangmai khuga di pageng kabam nang ra i kam rabo-e chiujiu, tuhoi maning bamme chiujiu tuhoi Sekmai Church aliu gu church sai, MB, Meitei Baptist Association gara aliu church niu dithubo-e. Si, aliu church gadi tuhoi chiu i active thiujiu, de chiujiu haiga hin aliu Liangmai chamai khang, kaini nana mikhai bamse, de chiujiu aliu gospel spread thiuralo, gospel de chiujiu din, gospel chamse de chiujiu paliu khuga din ralo chiubo jailam. Sia, i matan bamme. Chiusai, haiga i, Senki TV, Senki TV gadi, through Senki TV ga dinkhai kaniu bambo-e. Tu niu, wasuibo hinang rasa. Liangmai Bible, chamai khang kaini kumbo, aka Sekmai area ga Hindu manao thiu bam tadi Bible hai wadi hai-e paliu kalam. Siniu Liangmai bam tadi aliu tuhoi chamai khang kariu niu kumbo bamme, mi kuwang bambo, mi wang bambo sia. Chiudi, sisidi i tuhoi, hai makiri chiura, sai ripad chiura mine. Hai padbo jeng gasu, i di paliu leng effort thiu ngam makbo chiu ramne. Bible khat khat ra i matha thiu din pikhai kanibo bamme sa. Chiujiu hai Senki TV ga akhon chiu khaijiu, akhon chiu khai mai hin nang se, chara leng jeng gasu, chami jailam sijiu sijiu chara ladlui tu sijiu sijiu ngaojiu ngaojiu chami jailam tad ramai keng bam mine. Siniu Bible ladkeng khai haira, Bible haira naliu di, naliu gu neighbors Hindu mai kalam cha. Bible bam tadi, chalad chaluijiu bam tadi, kengna effort thiu khai jan no chiubo hai i dinkhai nibo-e. Tuhoi, madam niu dinbo haise, tuhoi Meitei Baptist Association cha. Meitei Baptist Association. Making gu gara dithubo church khat le, dithubo church khat le. Chiujiu, phui dithu mibo de. Khat tade. Sekmai Baptist Church haini sa. Chiujiu phui kabam maidung di tadi, tuhoi haiga madam niu din kami kumjiu Bible effort thiu ngam lakbo gu maniu paliu lungchun ga thin karabo lungchun di pad makbo chiura maine cha, sikumbo se bam saisuijiu. Phui kabam maidung di, naliuniu di, madam niu maning pad kabambo paniu pi raleng khang kabam haise naliuniu di kha sui bamsai kha wang karing khailo. Khatdi tu pagu machun, pagu dream haise chiujiu fulfill di thiubo thiulo cha. Kam kalan boga nangniu maning padbo suangdi winajiu, sisuangdi kam madi dianglubo di thiulo, khatdi charaniu di pon machang ga jao tan tan khaibo thiulo chiujiu madam tu dinkhai lane. Madam niu ariang gu thoidam khengbo ngee ga cha, alungchun chiubo lui thiukhai kamibo haise, sibo program ga di chiujiu phui kabam maidung kingkhai mai hina de paliu mingdui kiu di kiu karen ne chiubo. Khatdi madam niu di thiubo nai haise nalungchun gutjiu nalungchun yataojiu thiu-e chiubo ja. Chiu thiubo haibo lui haise, nang nalungchun siakjiu nangniu raopad mibo ma, nakhuga niatao kalubo ja, raopadbo ma di chiubo lo haibo lui lamga nang dini dinkhailo khatdi tu. Sibo lui haise full verse chiudi thiukhai lanlo. Haibo lui haise ja. Haibo lui hai alungchun lad chiura mane. Ja. Oken niu damwi thu-e Liangmai khang, Liangmai liu tu, chiubo lui si ja. Liangmai liu hai pajat tu chalungsai chiudi pajat tu sikhai makge chiu dinbo ja. Sisi majibo ladkeng-e sisi. Sikumjiu thainai i agu jat di tu chalungsa chang chalungsai-e. Aram tu di chalungsai-e sia. Chiudi alungchun ga aram jon jeng niu haichiu katang maning makungjiu maning bamme chiubo si alungchun lad chiura mine. Hai alungchun lad thiujiu iniu atu loi niu din kamibojiu chalui se atu inspire thiukhai railo ni thiupadbo tingga mai hinna, hiunang khat khat i khum bamrabo-e chiu alungchun ga maning-e siga ja. Niu khumwang tangbo bam tadi charaniu pasai pasai dungga khumwang tangbo pi thiukhailo chiu haidi i dinkhai ni-e chara wang, chara masuangga chamai masuangga ja. Haibo lu hai twinra paoken niu pa macha khaibo-e chiudi chalad kengra iniu kengkha aram tu kakungbo thiujiu iniu chalad kengra machabo-e. I verse ra wara phalui tamne chiudi, first stanza khat, chorus khat sia thiukhai. Alungchun niu ma ngai ngam lakbora, achun sajiu ahui bamme. Lungsiat niu phuibo aditu, mikdui niu ramna mibidi, lungchunra siga bammi-e. Alam phukhaibo aram adiga, Tingwang nagu thoidam khailo. Lungking lung kajiu kasi kangaomai, kengpadra thoidam pikhailo. kadi wijiu alin wira. Nang thoidam kadi pikhailo. Haibo lui hai. Pamik namra chit kara kami rabo thiu king leng ga ting ga cha. Kalan rabo lui jai bamme haise. Thaidao khanglan kenbo gospel singer bilo, love song singer bilo cha. Khanglan kenbo dung khuga dekambo suggestion pikhai nilo. Chiura singer khat thiusai haibo quality bam rabo-e. Chiura ma cha, chiu maksai na singer khat thiusai haisiniu nang lasting thiu rabo-e. Haibo haisi kamsai nang lasting thiu rabo-e. Chiubo bamra-e, chiubo singer khat thiubo cha. Si suggestion kasia pikhailo. Gospel kathiu mainiu thiu sura maga chalui hindang se chara khuga dedicate thiukhai rai rabo, kheng thiu rabo sia. Haibo lui iniu thiubo tingga chara wangniu nangniu nagu hiupui nang kakhombo lui pi thiukhailo chiujiu chalui se dedicate thiu rai ra mine. Chiusai kadihpiriga phuisai stage performance wi ra mine. Sia, hai singer thiujiu pating kathega mainiu atu thinpiu re chiusai stage performance kamsi ra pageng bamme. Maitu entertain pikhaibo, hiupui nang lunlung gadi entertain pikhaibo, love song ga thiu maidi, love song gadi maitu enjoy thiukhaibo sia, haikumbo stage performance hai darkar bamme chiu ira dinkhai ni-e. Chiusai kalu iniu din kumjiu, chalui gu spirit hajiu pagu chalui thiu maira khatni thiukhai chiu lui mimibo-e. Na chalui gu spirit ra bam rabo-e chiu i dinkhai ni-e. Sisiniu lasting thiu rabo-e, sisiniu lasting thiu rabo-e. Aliu Liangmai gu hoi singer keng pad bamme cha. Chiu nangniu, madam niu machun di haira aliu Liangmai ga haibo singer ra wi-e. Gospel gu artist ga cha. Chiubo bam ma. Khatdi bamsai dini dinkhailo, khatdi love song ga tade. Ana gu chalui pagu genre haise masen-e. Chiubo bamsai di love song lam khangkhat dinkhailo, gospel lam khangkhat chiu dinkhailo. Khangkhat ronna lakge i dinlo. Tam tam bamme. Chiubora chalui npui maruang ga sai sa. Gu chamai hina thiusi kamme, singer ga bam hina thiusi, Liangmai gu singer hina kamsi mai chiubo hai, kamsi khumme, wi khumme. Chiudi asun bora khen mai ma, khen lam, npui luang di ma, Ajon, chiuse. Ajon Marenmai sa. Sa, Ajon Marenmai. Pagu chalui thiubo style se sa. Iniu masun ne. Npui luang di mai ya. Iniu masun ne sa. Chiusai love song ga. Love song sai lyrics macha pad bora, tuhoi katang na si kumjiu macha pad lam bora. Paoken, cha. Naikhat tingmik, naikhat tingmik wi nsuan ga, iniu sisi luira i masen thu-e. Sisi i aliu tingga su thainai katang na sibo lui gu album se kampad ra chiu i maningbo-e chiudi i singer mak bam tadi sa, gospel singer bam tadi tu. Sisi lui sira iniu wakhatjiu feet bamniu sai, inch 5 feet henjiu bamniu sai, i dao, i za, sisi album ga si i kiu rabo-e. Chiudi 5 feet khang ta kama jeng si i album si kiu lu lakbo. Lani, lani bammi tade. Chiu, iniu love song ga sai, wahina, mai hina si kamsi khumme chiudi iniu admire thiu thu bora, Zilong mai Witam Sinbo, cha, Witam Sinbo si agu admire thiu thu-e i tu. Ai, hina chalui thiubo, chunsabo kumga tadi wadi pra chalui rhythm di jusi jira ma. I sikumbo ra simakge sia. Chiudi pazai pali sia, paniu chalui thiuga pazai pasi chalungsabo khat bambo. Chiu di thiusibo aliu Liangmai, haichiu thiusibo pad rabo-e chiu i wadi maning khailu makge sia. Chiudi para tuhoi ai Liangmai niu patu sponsor thiu ngui thiukhai sai sia. Tuhoi aigu state level gadi para pazan tadbo thiulu buibo-e. Chiudi aigu background chiubo si kahabo jeng gasu pa tuhoi sidi si kuma kum ngao di ngao kuma kum bambo-e chiu ira lukhai-e. Sia. Brother Witamsin di chalui lamga interest bamdi bamchang bam. Hoi pa, katidi kati san talent keng ha hoi pa sia. Hoi Delhi bam-e. I di patu su din dinbo-e chalui ga nang talent di thiu-e. Kamdi pawan kabamga, kamdi kampam kengna kamlo chiujiu. Chiusai general question thiujiu, madam khuga sikhai kanibo chiura ma, maniu khaira iniu kaden wangbo ra chiujiu haiga niu hai mine, entertainment thiujiu. Maniu lan matai ne sa, nui cham khe sira mine sa. Ma, marao ma nangdi dinkhailo. Naringtingga, nagu biggest regret sa. Chamaina ra, agu regret, Chiubo chiura khat khat ra bam kambo chiubo. Madam khuga asai sira han wanglan lusai dejiu wira lo chiubo nagu biggest regret in your life cha sisi degu lo. Iniu agu biggest agu regret sai ira Bible kati khailu makbo se. Bible theologian tad khailu makbo se agu regret thiuthu-e. Cha. Pasaliboga, madam niu Liangmai gu leader khat, jupao khat thiu tasai. Cha. Na khat leng tade nangniu jupao khat thiu, jupao thiu tasai. Na Liangmai jat leng nang degu taliu khai milo. Liangmai jat lai cha. Na khat tadi nangniu jupao Liang gu jupao nang-e chiujiu wang matingga cha. Na khat leng ronna tadi nang papi thiu tasai nang aliu jat leng degu masa khai nilo. Aliu jat leng de masa khai nilo sai aliu gu agu line saisui sai sia. Tuhoi agu line ga saisui sai, kakeng khat ra, kakeng khat dinkhai kanibo ra keng bam midi khat nagu question saisui sia, nagu khat chiu saisui sia. Ai, tuhoi aliu film bam tadi media ga la phan sia. Develop khangtang lakjiu bam hai. Pagu sacrifice katpadbo makjiura tuhoi hai wadi. Katpad mai, koi aliuniu poina poina khangbo hina si katpad mai maliang-e. Tuhoi aigu leader maksai aigu community niu aitu aigu back pikhaijiu ai, tuhoi media kam bam, media ga haichiu khang bambo chiubo ra ha khabo-e. Sisiniu haibo gu line la phan hai i develop pikhai rabo agu line lam phan saisuijiu dinbo ga sia. Madam niu sibo line la interest bamdi bammijiu ma sitade. Agu interest saisui sia. Madam niu debo gan haise langdi langni thulo sia. Sisi khat. Chiuluniu, chiura lang, nangniu haibo gan ra chagan kale gu puimai khat thiujiu sia. Pui khat thiujiu. Haibo gan ra iniu langni-e chiubo lungchun ga kabambo gan bamra wa sisi khat dinlo. Chiuluniu nagu favourite dish sia nangniu haibo gan chiuni thu-e chiubo gan khat chiu dinkhailo. Kabakzan langni thu-e ra. Bakzan gase dede khai rabo. Kabakzan di agu ra simple. Simple boil rama. Simple boil sia. Chiudi ai kalang gu, ai gu kalang bo tam sia. I aliu tingga tejagan wa lang makge. Chiudi maipui lo sainiu i wang tejagan lang ting kabakzan di langni thu-e. Aira, agu ra, de machal kira mine sia, magu masala ramai khai makga thiura kup sia, kathengbo thiura kathengbo kup se, sisi, pagu color leng khai rabo. Pias khai rabo sia, chanam di khailo pias, matai, thiura kukup sia, sironna khailujiu, min makha thenna, wadi kariu mak rabo. Chiu tingga, pagi di, pasa di, tarut chut chut pa rabo. Tangkum gu kalang kum. Sisi kabakzan di langni thude. Chiuluniu nagu masen thubo gan. Masen thubo gan sia. Nangniu chiuni thubo gan. Masen iniu chiuni thubo hai, chiuni thu-e chiudi tu, pakak pakak da apui mana gasuniu iniu chiu tao khai mi sisi gan tu maningtao lai, maningtao lai makhat bamme sia. Jeng sarao, jeng sarao, jeng sarao gan. Jeng sarao sira, jeng sang sima. Jeng sangrao. Wibo jeng gu dry chiu pa. Jeng sangreng kira mine paliuniu din sai sia. Tesiu khai luniu lang sima, mane. Yo, teksiu khai luniu, teksiu khai di sui, teksiu khai mak di sui sia kabak sa se khai luniu lang se. Sisi. Lang bak lang ni tani ngap le. Sisi tu i, chiu maningtao lai, maningtao lai, mathai tingtang di sia. Madam niu lungpad gap chiuniu ariang ganiu lungkhang mai chiubo sa. Chiu saisuijiu, ariang malad sentence khat ronna tade. Hoira, halam wang mi saisuijiu. Ariang lad ganiu sentence khat dinpad khailo. Mangai ngam lakbo chiura ma, nangniu sa, maningtao bam khabo. Ariang lad khai rabo no, khai tiap lu dinpad rabo no. He, chiu ira ariang lad di khai bambo tuhoi di. Khai di ne dinpad la sentence khat. Ariang lad sai. Techiu pian no. Techiu pian no sa. Techiu pian no. Techiu luma, mai chiu ariang mai sai, techiu pian no. Okay. Madam niu chalad dinpad ga chiusai. Tongue slip chiura ma most thin common words nangniu thinpiu tanbo. Words pakhat ra bara chiubo. Kawibo ma kasa ma sikum ra sitade cha chiudi. Chalad dinpad chiu sibo lase dinpad namun ga parai mi, parai mibo khat. Common thiubo. Sisi de ladlo. Nam tu tadi dinbo kum ga di thintanbo. Budu. Budu. Ngao pale je. Chamai, nung wa budu chiu ku title hung mara le kang kare. Chiusai. Budu di sita misai, gadha. Gadha wang lana chiu wa. Ya. Chiusai madam gu, chamaina ra agu kasoibo, agu kasuanbo, chiubo khat ra bam kambo chiubo. Mainiu sitang lu makjiu haiga suanbo, nagu weakness ya, sisi degu lo. Sira i interesting chiu-e. Tuhoi akina kiga mi wang kami saidi, akiga kabam sa, akiga kabam tingdi. Atu kumai samainiu kadimse. Tuhoi anahmainiu di kadimse dilo sai. Alad thuang, alad dibo. Alad keng si dibo se. Achiusai alad keng dibo chiusai di chiu ralo. Alad thuang kasabo makbo. Chalad dinpaibo ga rasi hapdu ma chiulo. Alad chaliangbo chiu ramne. Alad keng dibo. Chalad keng kadibo. Okay. Alad thuang se chiu ralo. Chiu ralo. Makilan ni dinsai. Sak, makilan ni dinsai sia. Sak takhatpa. Sak takhatpa. Ai wang ngang sak ngang se. Acha, acha. Agu chiusai madam gu strength chiura mane cha. Haibo matang ri ra ngamme chiubo. Pumtan chiura ma strength agu pumtan sia. Chamai hinna kadimai di, katimai di, akang a officer bam tadi sia. Mai katamai bam tadi, akang ra same. Ga kanamai lungwi bam tadi, lungsa bam tadi sia. Simai bam tadi, simak bam tadi, amik phui ra masam, chamai hinna tu i face kam ngam ni sia. Kam ngambo di hai-e, kapingbo di hai-e, kang a sia. Sisi, agu strength point. Madam gu strength wi chang wi me. Chiuluniu pasli ga nangniu chalui thiura thiu makbo. Chiudi Liangmai lui, haibo lui ra masin-e. Chiubo lui bam ma? Bamme. Kam lui la. Bamme thiubo la. Ne bamme chiudi, khat rana di dinkhai ni sia. Liangmai khat dinkhai. Dam wi thu-e Liangmai khang tu. Hai, Sir Poken gu lui lam Liangmai chiubo sa. Dam wi thu-e Liangmai khang tu haibo lui hai ali i Liangmai khang, Liangmai nao thiukhai tang wang bam tadi alungchun ga kam ningbo lui se hai gapbo-e chiu i thiukhai nibo-e. Liangmai khang ra manuan ne. Chaliang makge sia. Lung manuan ne, mai hinnang tu phuisai palungchun di masan ne sia. Masan ne chiudi poina palung tibijiu-e. Lung tibijiu bam tadi, lungsai masen ne sia. Dam wi thu-e Liangmai khang tu, ngao wi diang-e aleng ra, pawan machang bam cham ni, pawan machang, majang aruang jiu lung bam ni. Haisi-e. Chiulu sentence khat bang kha-e. Chiuha, Liangmai ruangga wibo khatniu, chia. Liangmai naga wibo khatniu, pajajiu tu chalungsabo. Sisia. Sabo khatniu. Liangmai naga sabo khatniu, pajajiu tu sikhai makbo, siside. Maji de, sisia. Maji de, silad keng sisia. Chiusai nagu question ga wanglan ma tingga sia. Most useless talent, kalu din kumjiu. Talent sibo talent siniu khu mara bambo, chiudi thinpiu ra pageng habo, thinpiu ga rakhai habo, chiura mine. Sisi degu lo. Sisi i thainai katang nadi atu ronna maningtao tang makbo chiudi nangtu remind thiukhai thon kiu no. Agu talent hai haira bamme chiudi tu, aleng useless thiu chiubo hai i wadi maningtang makbo chiudi tu nang atu thainai maningtao khai jisa. Thon kiu sang thon kiu-e. Chiusai i si talent ra unnecessary de chiu ralo. Maitu welcome thiubo se. Maitu welcome thiubo se. Nuijiu hai hello ra kam sibo se. Chiu sisi unnecessary di kam ninibo i se. Asisiniu agu ego chiura mine se. Agu personality tu kam mana kiubo bambo, useless talent chiura mine. Chiusai tuhoira present mind chiura ma, rapid fire sa. Maniu gap tu, Pawan nu matheng mania. Tingkak tarang, tingkak tarang. Present mind ga i habo no wa di. Tasang khatdi ngari. Si kania rong adi ti prefer thiulo na. Tasang ngari. Ngari. Ngari ja. Sisira sanggom cha banai changang ga. Sanggom cha. Sanggom cha ja. Summer khatdi winter ga ra. Summer. Summer ja. Sisira chalui kawangbo singer chira ma ja. Bollywood gu singer ga. Tuhoi Neha Kakkar pana Arijit Singh ra. Arijit Singh. Arijit Singh ja. Arijit Singh gu chalui nangniu masen thubo khat chalui tata dinkhai ma. Khatdi sentence khat nia rana di thiukhai ma. Arijit Singh gu sa. Aashiqui 2 gu lui si ja. Chalui keng bam cha Aashiqui 2 gu dem. Di kam lui si rabo. सुन रहा है ना तू, रो रही हूँ मैं। सुन रहा है ना तू, क्यों रो रही हूँ मैं, यारा। Kamu ye, kamu ye. Yeah. Aira original singer song di hen mine. Emotional thiu diang mine. Music band ga Westlife khatdi Michael Learns to Rock cha MLTR sira saotu prefer thiulo? Michael Learns to Rock. Okay. Lana favorite quotation cha, nagu, nangniu masenbo proverb. Haibo ladkeng haisira wi-e cha. Chiubo nangniu maningtao khabam ma high school tingniu masenjiu thing. Ningtao-e tuhoi tangdi anah tu dinbo-e cha. Mai mathiu di sidi sibo-e, mala di malabo-e, simple living and high thinking cha. Simple living, high thinking cha. Chiusai thainai talk show hai question ra chiujiu haiganiu loi di loikhai mine cha, kanam thuboga viewers mai mathiu leng khatdi tu, madam niu haibo platform tu lulunjiu, madam niu haiga phui kabam mai hina khuga di kam lad khatdi anilo. Kanam thubo thiujiu cha, hai Liangmai dung khatdi wa maidung hina khuga di kam lad kanui khatdi anilo. Kanui khai kanibo rasam ra keng kha bamme, chiudi aliu Liangmai npui matudi, npiu matudi, simai bam tadi, simai mak bam tadi, lung kasamai di, lung kuimai di, mathiu tu dinkhai kanibo ra, charawang tu mangaibo sui make hai dinkhai ni-e. Charawang tu mangai maksai wahina si nagu gu kason maleng di, katai maleng di, kaha maleng di, kaku maleng di, kasi maleng di, kangao maleng di, ngao mak maleng di. Pui ha, pui kahabo ha-e. Sisiniu charawang tu mangai makjiu lungo chiu hai i dinkhai ni-e. Hoi aliu gu Liangmai Film Forum gu director piu chira mane cha, Dinpibo. Sibo ne, Dinpibo. Pamai cha. Pa tuhoi wakhat bia saga, wakhat bia saga bambo cha. Paniu din, paniu live ga piwang khai diabo se. Madam tu chalui kasan macha palan ra dinkhai dialo. Sira kampad lan khelo chiujiu cha, kaisi wangme. Chiujiu kanam tu chiujiu haisi wa-e. Chiujiu Senki TV haise haodi hao bam khap sa suijiu, maniu kaji kamakbo, chiu maksai maniu karabo pathao bo, chiubo haise kumbo haise akhuga experience ha khap sa suijiu cha. Kam wang tang kamakbo chiudi keng bamme. Jengniu poi khat tadi tu, public maidung tu gu machun wangtang lu sai chiujiu di kam di kam bade. Chiujiu kam wangtang kamakbo kumbo, chiu maksai maniu bui kamakbo question kumbo tadi bamjiu, maniu tu pai mibo bam sai di kuak khailo chiujiu cha. Senki TV lamniu wakhai-e chiujiu. Pon machang naga Senki TV tu maningtao bam raleng cha. Paman kakung gu drama ga chiu tadi tu, Senki TV niu haichiujiu wang aliu wabo tingga pikhai kadiabo-e chiujiu. Tamtam ga tad mi bam tadi tu maningtao tan tan raleng chiujiu cha. Nemtek chira ma cha, wakhatbo-e. Ponsak rama, pen khai rama, di kam madam gu wachun sila. Thank you, thank you. Ni haise. Wakhatbo, like, gift thiubo ra, chiu dinralo, paman kakungbo, wabo chiu gu ramai chiudi kakungbo, kakung maitu pibo chiura maningtao raleng cha, chiukhaibo pibo-e sa. Kanamboga, Senki TV tu phuikhai kabammai mathiutu thonkiu-e, khatdi tu phui kabammai hina wangkalanbo, next episode ga, season 2 gu episode 3 ga saotu paokhai lanchai wi ralo, chiubo di naliu phuikhai lujiu tami makjiu naliu gu feedback di pikhailo, wangtang kamakbo keng di bam rabo sikumbo tadi tu, kali raleng tadi, dinsa makjiu dinkhailo khatdi tu talk show next gu episode ga saotu paosai wi ralo chiubo di naliu gu comment ga pikhailo. Chiujiu thainai gu talk show haisira chiujiu haiganiu loikhai mine, thank you.